IFM News. Lokal. Kalikagom ti gobyerno probinsyal nga may pangato ti salary grade dagiti permanente ken casual nga empleyado ti Provincial Government of Ilocos Norte nga dapay laang iti salary grade 1 ti sweldo dagitoy. Daytoy ket paset ti imunan nga plano ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc bayat daytoy ti gobernador iti probinsya apan nakaikat iti salary grade 1 nga pangrugyan dagiti empleyado ti gobyerno probinsyal. Tinasa nga gandat ket sinuportaran ni Governor Cecilia Araneta Marcos. Inlalawag ni Mrs. Fes Siason, Human Resource Management Officer, naruway dagiti mabuangay a posisyon iti agdudumang nga opisina ti PGIN when iti Provincial Government of Ilocos Norte tinaprobaran nga ordinansa ti Sanggunian Panlalawigan. Naamuan nga umabot iti 3 to 44 nga empleyado permanente wenno casual tinaipangato ti salary grade dagitoy. Karagupan dahil tinadakamat nga empleyado, 268 tinaipangato manipod iti salary grade 1, kanapan iti salary grade 2, kan kaaduan karagito iti manipod iti Sanggunian Panlalawigan. Inbatad ni Siason, nakalpasan na may patungpal daytoy yapan nakaipangato ti salary grade dahil tinadakamat nga empleyado, kat saan pailaang nga malabsing ti personal services cap limitation ti gobyerno probinsyal. Kabayatan na kinuna ni Sanggunian Panlalawigan member Johansson Chua at idagop ti maipaaya sweldo ray tinaipangato ti salary grade na nga empleyado pakairamanan dagiti sumagmamano na buwangay a posisyon kat 83,906,038.2 pesos. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.